Yes, comrades, mwaswera bwanji ndipo muli bwanji? No, comrades, pepani, nthawi zambiri ndikangoti zii osayankhulapo, musadandaule kwambiri. Munthu ine ndili pa chintchito chachikulu kwa basi, ngakhale ntchito imene ndikayenda poyiyamba ikumandikulira, koma ndikabwerako ntchito ikumandichepera. Ineyo ndimachita campaign for Dalitso Kabambe. Ndimachokera ku Mzimba Boma, the largest district in Malawi, under Inkosi Amakosi Mbelwa. Ndiye ndi campaign yosintha boma imene tili nayo panopa, in search of a good leader. Mutu wa campaign yanga paja ambiri mkuziwa kuti I'm in search of a good leader. Ndiye kumzinda kunoko panopa, before campaign isanayambe kwenikweni, ndikumayendera kwathu kuno ma constituency ndi ma TA kuno kumzimba, kuona kuti kodi maboma amene takhala tili nawo mbuyomo apangapo chani kuno kumzimba. Comrades, Malawians, is pathetic. Ngati kuli anthu akuvutika kuno ku Malawi, mzimbanso ili ndi anthu ovutika kwambiri. Ndipo tisanamizane kuti kapena ineyo chifukwa ndimachoka ku Mzimba ndinene kuti ku Mzimba tiliko bwino kuposa ku Ntchisi, ayi. Umphawi uli m'mamizi umo, ena ndi boma lomwe samaliziwa. Anthu ena ku Mzimba kuno anangokhala m'mamizi umo, saziwa china chilichonse. They have lost hope about any government, and ndale zonse zakhala tikupanga kuyamba 1994, anthu ambiri sizinapindule kuno ku Mzimbayi. Ndiye panopa Malawi tivale zilimbe. Tiyeni anzathu andale amene akupanga makampeniwa, kaya ndi a MCP, kaya ndi a DPP, kaya ndi a UTM, tonsefe tiyeni tione anthu akumuzi zimene akuvutikira. Kumamizi kunoko ku Mzimba kuli mavuto. Last weekend nazapita ku Edingeni kumwe kumachokera a vice president ndi Inkosi Amakosi Mbelwa kumene koko. Kwa Mzukuzuku inde ndayendako, koma kwa Mzukuzuku mwinacho kuliko bwino kusiyana ndi madera ena amene tiwachoka. Mzukuzuku kuli tarmac, kuli msewu waphula, part of Mzukuzuku, koma kumene kulibe ma tarmac kuno ku Mzimba kuli umphawi wa zaoneni. Ndi chifukwa chake anyamata ambiri akangolemba mayeso a JC kapena kungolemba standard 8 amathamangira ku South Africa. There's poverty in Mzimba. Ndipo anthu andale, ndikudabwa kuti kodi ngati ku Mzimba kuli ma members of parliament amapita ku nyumba ya malamulo, sindiziwa kuti akumayimirira anthu ake atiwo, sindikuziwa ayi. Ma members, ma MP kunoko kumpoto kapena kuno ku Mzimba, akamati awawa ndi aphungu aku nyumba ya malamulo, I don't know which people they are representing. Ndime ndaonera umphawi uli kwa Kampingo Swande, umphawi uli ku Mzimba East, umphawi uli ku Mzimba Hola, umphawi uli ku Mzimba Central, komwe MCP ili yakaliyakali kupanga ma primaries kumalimbana ndi Vitumbiko Mumba. Comrades, Malawians, when we are campaigning for a good leader, tiziona chilichonse. Otherwise ineyo kwati kumzimba kuno, ngati tingapitirize kunoko kumzimba, pala kumzimba tingarutirira kusapota Chakwera olokwereranso ku DPP mbwetananga. The MP from Mzimba Hola is Mrs Mzomera Ngwira, ndi amene akuyimira ku Mzimba Hola, koma kuli umphawi wazaoneni. Anthu amangokhala chachikulu kwada, chachikulu kwacha. And I wonder, nthawi zina tikamati makamaka kuno kwambiri mwakhala mukundipanga advice kuti ayi, osamanyoza kaye mafumu, Lwara, muzingopanga kampeni. Ayi, sanamizidwe. Kunoko mafumu amakhala ndi anthu m'mamizimu, koma mafumu amene wawa amene amakhala ndi anthu m'mamizimu samawerenga anthu akwawo, amangoona za pakhomo pawo. Mzimba has got 10 traditional authorities ku Mzimba kunoko, and the assembly, the district assembly council ya ku Mzimba amati Mbelwa District Council, meaning that ili pansi pa ufumu wa Inkosi Amakosi Mbelwa. Koma mmene ndaonera ku Mzimba, kuyamba ku Edingeni, kuyamba kwa Chindi, kuyamba kwa Kampingo Siwandi, ndale sizinatithandize. Mafumu athu amene amati amagwira ntchito ndi boma amangonamizidwa. From Mzimba Boma to reach Vicente, to reach Kapori, to reach Kamchocho, Amalawi, misewu imakhala ngati kuti boma kunoko kulibenso MP, kumakhala ngati kuti ndi kubwinja kwenikweni kuja. And I don't know why this district samaigawa. Chiboma cha Mzimba chigawe, komanso ufumu wa ku Mzimba auonese bwino, komanso ma MP amene ayena kusankhidwa panopa kupita ku parliament ndi akabambe akhale ma MP oziwa mavuto a anthu aku Mzimba. Mzimba, I didn't know that Mzimba is the worst, is the most poorest district in Malawi. Koma boma limodzi lotchuka kwambiri pa nkhani ya ndale, tili ndi minister of uyu wa misewu, Jacob Hara, comes from Mzimba. Tili ndi speaker of parliament, comes from Mzimba. Tinali minister of defense, Harry Mkandere, came from Mzimba. Tili ndi akuluakulu ambiri, the vice president of this, the former vice president of Malawi amachokera ku Mzimba. Mfumu yotchuka kwambiri, Inkosi Makosi Mjibera, imachoka ku Mzimba. Anthu ophunzira kwambiri, ma advisor a president kapena kugwira ntchito ndi president amene ndi boma lilipoli, ambiri anthu amachoka ku Mzimba. Koma mukaone mamizi ku Mzimba, I'm really shocked and I don't know why the people of Mzimba are so quiet ndi mmene Mzimba akuonekera panopa. You understand, sometimes I feel sorry ndikamamva kuti pamakhala nthawi ina yake kumakhala ma celebrations, amati umthetho kuno ku Mzimba. Ma president ambirimbiri kapena akhala kubwera ku Hora Farm Institute, kumbera Farm Institute ku Hora Mountain, amapanga celebrate ndipo ma budget ake amakhala akuluakulu so amabwera ma president. Monga chaka chino mthetho, budget ya mthetho ndi 3 million kwacha, koma msewu wochoka pa Mzimba boma kapena wochoka pa Lunjika 10 off ku tarmac road kukafika ku Mthetho, mpaka kukafika ku Euthini, mpaka kukafika ku Bulala, mpaka kukafika komwe napitako kwa Eswazini, msewu siyoti kumayendanso anthu akuluakulu andale kapena akuluakulu aboma. Maminista onse ochoka ku Mzimba, I don't know which people they are representing, kapena mangopanga represent the ruling parties. Even nthawi ya DPP, nthawi ya UDF, kumzimba kunoko sitinapindulepo. I was so shocked kuti kamtunda kakang'ono, I had to park my car ndikukwera njinga ya moto kupita kumene mafuna ndipiteko. Misewu kuyipa, misewu pa Chakazi Bridge, when you are crossing Chakazi Bridge, kungodusa bridge ija, mavuto wapeza mabampu chomwe chikuona kuti anapanga Chakazi ndi bwino. Mwina bridge ya Chakazi ja akanasa salimange, akanapeza njira ina, mwina akoze mbali nayo jeni. Izi ndalama zimene anthu amasonkha kuti angoni azikavina kumthetho kuja, 300 chakuti million, mwina ndalama imeneyi ma celebrations akanasiya kaye, tiye tikoze mbali ina ya Mzimba. Misewu sili bwino ku Mzimba. Vanthu aku Mzimba tapusa, ndipo I don't know why the people of Mzimba amavota molakwika. And this time if you are going to make a mistake kungobwerezanso kuvotera MCP, kungobwerezanso kuvotera, kungobwerezanso kuvotera DPP, kumzimba ndiye kuzakhala ngati kaya ngati dziko loti kuli anthu amisala ukhauka. Mzimba has got people who are so poor. No wonder why ana ambiri ali ku South Africa. No wonder why mabasi ambiri opita ku South Africa wopanda mapa amanyamula anthu opanda mapassport zimacha kuno kwambiri kumzimba kuno. Kuno kumzimba ndiye kuli umphawi. Ndiye fundo za Dalitso Kabambe zija muzimvetse bwinobwino, anthu akumzimba. Fundo za Dalitso Kabambe wene Mzimba muzipulikisike makola chomene. 100 billion kuti wapereka kumzimba kuno, mbwe tili makola chomene. Kweni ikuchepa 100 billion, chiboma nchikulu ichi wene mpoto wene Mzimba. Tentigawe chimzimba ichi chiwe patatu kuti zapokekeko 300 billion, so that boma linyake ya mphepete nyake la boma linyake la Mzimba ipokenge 100 billion, kwa mbere waku 100 billion, linyakese kwa general ipokenge 100 billion, titi kukenge kweni pala chiboma tigavenge cha Mzimba. Nanga uli vandale vangagwira ntchito kuno, titi kukenge yayi. Anda Chakwera kuvari uku teni muti vapherere nesco mafumu angapusikanga Chakwera chakuti kumzimba vose vili makona. Nothing is good here in Mzimba. People are so poor here in Mzimba. Kukhala ngati kulije mafumu, kukhala ngati kulije vanthu ota sukulu, kukhala ngati kulije maministers, tikukhalaka muchibulumutira, timangokhala ngati anthu amisala. And it's good with the search of my good leader project yanga iyi ndikulowa nayo mamizi. Mzimba is pathetic. Vene Mzimba kose ukumuli mumanyenge, boma lithu ili ndikavu chomene kuzirwa kuti kupandi kuzirwa kuti andise vakusambira. Vene Mzimba tikutayawaka navo nyengo sikulu indativwire yayi kuno kumzimba. He Mafumu andati bwirai kuno kumzimba he muthetho njitukuko yayi. It's not development. Culture is not development at all. And when the chiefs of Mzimba vakunyada asati kugashira na boma, these people, they don't know what they're talking about Mzimba boma. Kuno kumzimba, I'm shocked. Ndipo ndikumaenda mmamizi, ndipo ndipitanso kwa Mavilawu, ndipitanso kwa Khosoro, ndipitanso kwa Jalavikuwa, ndipitanso kwa Mthwalo, ndipitanso kumpherembe, ngaone kaichi vanthu vakuti vagwira ntchito na boma, ka vanthu vitu vakusambira, ka vanthu vakusapota vipani va MCP, vanthu vakusapota vipani va DPP, vakuwanang'ana kuli vene Mzimba. We are in a very sorrowful state as a district. Looking at the people, the number of educated people from my district here in Mzimba, looking at the people migrating to South Africa, young boys kungokwatira mwana wang'ono, bere lisanagwe akusiya mkazi, akupita ku South Africa kukafuna ndalama. And without anthu aku South Africa kuno kumzimba, bwezi Mzimba kunoko kaya kuli kuchanika. There's no any other formula to transform the people of Mzimba kuti aziwe chitukuko. It will take time because zimyambo myambo izi, maulemu ala yethe bayethe alala akutisokoneza kwambiri ku Mzimba. Comrades, I'm doing this campaign in my home district, Mzimba. Sindingokamba campaign kama Dalitso Kabambe azawine ndikuona 100 billion kwacha ija. Mzimba kunoko boma litalithanza kuti lichigawe chimzimba boma chikhale pa chimzimba district chikhale patatu, mwina tikhoza kuona chitukuko chifukwa boma lililonse kukakhala tala maroads amene kulikonse kukakhala misewu ya tala. Koma panopa msewu wa tala kunoko, msewu wa tala unangothaya pa Imbangweni, kwedingeni kulibe tala, kweuthini kulibe tala. Koma tili ndi anthu otchuka kwambiri pandale ku Malawi kunoko, tili ndi maminista ku Mzimba. We are not well represented as people of Mzimba. Malawians living in Mzimba, we are almost living in hell. Kuno ndiye ku gahena kwenikweni, kubanga moyo ali ku Mzimba. Comrades, I'm very sorry, but thank you very much. Achipani cha DPP azanga, achipani cha UTM, the president Dalitso Kabambe is doing a good job. Tenti mthandize kampeni. Ine ndikuyenda ndikuona kumzimba kuno Dalitso Kabambe zina lake li pamwamba kwambiri, ndipo anthu ambiri m'mamizimu akudziwa kuti na munthu amene angasinthe zinthu kumzimba Dalitso Kabambe. Ngakhale ma MPs mwina sanasankhidwe ambiri, sanazionesa anthu omwe afuna kuyamba chipani cha UTM ngati members of parliament, koma nthawi ikwana. So ndikukuwuzani pano pa Malawi anzanga, ineni wachoka kumzimba kwathu, sitingangopanga kampeni ya ziko ya msogolo wa dziko ndisanaone kwathu kuno kuti kuli bwanji. Kumzimba kuli umphawi wa zaoneni. Ndiye kumalo kakhala kwa umphawi kumakhala anthu ansanje, anthu oponezana, anthu omana, anthu ozimva kwambiri kuti ali ndi maudindo. Comrades, Malawians, I'm very sorry to tell you this today, koma naku Malawi kunoko, kumzimba kunoko, boma litiganizire. Otherwise kumzimba 10 years from today tibwera kalekale ngati ku Stone Age. Zikomo, comrades. Good evening, everyone. Thank you.